sea la expresión calcular derivada de w con respecto a x. Entonces debemos recordar que para calcular esta derivada tenemos que ocupar la siguiente fórmula, que la derivada de w con respecto a x es igual menos derivada parcial de la función con respecto a x sobre la derivada parcial de la función con respecto a w. Entonces, para esto tenemos que igualar a 0 la expresión x cuadrado por w al cubo menos 2 veces x por w elevado a w. El que está sumando en el segundo miembro pasa al primer miembro a restar. Lo mismo acá, el menos w y el 1 pasa como menos 1. Y esto es igual a 0. Entonces, esta es la función f de x w. Entonces necesitamos calcular la derivada parcial de la función con respecto a x y la derivada parcial de la función con respecto a w. Derivando la función con respecto a x, w es una constante. Entonces tendríamos derivada una constante por una función. Se copia la constante y se deriva la función. Copio la constante, w al cubo, y derivo la función. Derivada de x a la n, 2 veces x. Que lo tenemos ahí. Con respecto a x, w elevado a w es una constante, se copia la constante y la derivada de 2 veces x es 2. Porque es la derivada de una constante por una función, se copia la constante y se deriva la función. Y derivando esta función, menos 6 es una constante, se copia la constante y derivamos esta función. Pero en este caso lo vamos a dejar indicado, la derivada con respecto a x de x elevado a la x. En este caso vamos a ocupar una estrategia para derivar una función elevada a otra función, o también en alguna tabla de las derivadas existe la derivada de u a la b, que también lo pueden ocupar. Y con respecto a x, w es una constante, su derivada es 0, y la derivada de una constante es 0. Para calcular la derivada de x a la x, lo que vamos a hacer es un cambio de variable, lo vamos a nombrar u a esta expresión y vamos a tener u igual a x elevado a la x. Aplicando el logaritmo natural a ambos miembros, aquí tomamos en cuenta la propiedad del sobrevisto. Hay una propiedad de logaritmos que dice logaritmo de a la n en base b, esto es igual a n veces el logaritmo de a en base b. Entonces, este es como si fuera un sombrero y que ustedes se lo pueden quitar y nos queda x por logaritmo natural de x. Derivando ambos miembros con respecto a x, tenemos la derivada del logaritmo natural que es 1 sobre u por u'. Entonces sería 1 sobre u por la derivada parcial de u con respecto a x. Y en el segundo miembro tenemos la derivada de un producto, derivada del primer factor por el segundo factor sin derivar, más la derivada del segundo factor por el primer factor sin derivar. Entonces la derivada de x con respecto a x, 1 por el segundo factor sin derivar, más la derivada de un logaritmo natural de u es 1 sobre u por u', que en este caso es 1 por el primer factor sin derivar. Ahora lo que está dividiendo pasa a multiplicar y finalmente tenemos lo siguiente. El de u con respecto a x, que es u, que es igual x elevado a la x, que lo tenemos por acá, y copiamos este factor. Por tanto, la derivada parcial de u con respecto a x es igual a la x por logaritmo natural de x más 1. Este valor lo sustituimos en esta ecuación, porque aquí me dice derivada parcial de u con respecto a x, tenemos la derivada parcial de la función con respecto a x. Ahora debemos determinar la derivada parcial de la función con respecto a w. Calculando la derivada parcial de la función con respecto a w, x es una constante. Entonces acá tenemos derivada una suma a la suma de las derivadas. Y la derivada con respecto a w, x cuadrado es una constante, se copia la constante y se deriva w al cubo, que en este caso es baja la n, copio lo mismo, elevado a la n menos 1, menos la derivada con respecto a w,
2x es una constante y se deriva la función con respecto a w. Como es una función elevada a otra función, podemos ocupar la siguiente fórmula o utilizar la siguiente estrategia. Menos, con respecto a w, x es una constante, por todo este término su derivada es 0. La derivada de w con respecto a w es 1 y la derivada de menos 1 es 0, porque la derivada de cualquier constante es 0. Para calcular la derivada de w elevado a la w con respecto a w, utilizaremos un cambio de variable. b igual a w elevado a la w. Aplicando el logaritmo natural a ambos miembros y tomando en cuenta la propiedad de logaritmos en el cual este exponente baja para acá, es la propiedad del sombrerito, es como si usted tuviera un sombrerito y se lo quitara. Ahora derivamos ambos miembros con respecto a w. La derivada de un logaritmo natural es igual a 1 sobre u por u'. En este caso es 1 sobre b por la derivada parcial de b con respecto a w. Y en el segundo miembro tenemos un producto de dos funciones, entonces aplicamos la derivada de un producto. Derivo el primer factor por el segundo factor sin derivar, más la derivada del segundo factor, que es la derivada de un logaritmo, 1 sobre w por w', que es 1, por el primer factor sin derivar. Ahora, este valor de b que está dividiendo pasa a multiplicar al segundo miembro y finalmente sustituyo el valor de b, que es w elevado a la w. Ahora, este valor vamos a sustituir en esta ecuación. Sustituyendo en la fórmula, tenemos lo siguiente. Acá tenemos la fórmula un signo menos y nos pide la derivada parcial de la función con respecto a x. Entonces copiamos en el numerador 2 veces x por w al cubo menos 2 veces w elevado a la w menos 6 veces x por logaritmo natural de x más 1. Y luego nos pide en el denominador la derivada parcial de la función con respecto a w y lo copiamos. X cuadrado por 3 veces w al cuadrado menos 2 veces w por logaritmo natural de w más 1. Y no nos olvidemos que adelante tiene un signo menos esta fórmula.